Hello, everybody around the world. This is Heret, aka the Tafia Cat. A blessed day from me to you. My name is Madam Gold Empire, aka an African mother. Just want to say hello to everybody. Weekend is on the way coming. A blessed day. My great people around the world, peace, love, patience is the key to long life. Let me now just switch to Nigeria English broken, my lovely people. I beg of you, subscribe to Madam Gold YouTube channel if you have not done so. Like and follow my page, Madam Gold Empire, and please be sharing, be sharing, be sharing my videos. I beg of you. Thank you very much. Una know say when una get patient for everything, long life go be for you because you no go dey stress. Yes. Let anything wey e dey happen, make e dey happen. Because nothing wey e dey go up, wey e no dey ever dey go down, e no dey this world. Yes. So, when you love people like other people, like yourself, and you go know say, you go see am say peace go dey in you, e go dey around you, you go dey peaceful for everything wey you dey do. Yes. And when you dey more calm, you go dey good always, my lovely people. Peace, love, na the key to long life. Una know this place wey we dey so long time ago, no be so wey e dey at all. Dem suffer everything. Dem go through a lot. Yes, but a lot of people no know. Na the place wey dem come see dem oyibo, na here dem dey talk say, ah, na paradise of heaven on earth, na im be this. No, dem don first suffer, dem don first real ya, dem don first swallow so many oya wey dem no suppose to swallow. But today, out of patience, out of love, out of peace, see where dem come dey today. And still, dem still dey make that peace dey go. So I just make I come tell una, my lovely people, say nothing for this world wey person no go fit get patient for. Anything wey you dey see, wey you dey pass through, I say patience na the way. Yes. So this beautiful weather, my lovely people, una know say rainy season e no dey this Europe, e no dey this side. Na Africa na im rainy season fit dey. For this side, Baba God go just say rain wan come. But how dem go take tell us say rain dey fall o, rain dey come o, make you for prepare yourself, then make you for know how you take take umbrella or raincoat follow body. Na for dem to do that thing wey dem dey call forecast. Yes. So when you dey look television, then after the news, yes, then dem go come talk am say rain go fall o, or e no go fall, or heavy sun go dey, as dem talk say this year na the hottest year for sun. For me, me I no see am o. So for that one, because when something dey happen, another person fit dey say another thing, another person fit dey say another thing. So na my own, na im be this wey me I talk. So I no see this July as the hottest year, because dem still talk next year say na still the hottest year. Na so e dey for Bible, my lovely people. Abeg, make we dey respect the land wey we dey. Make we dey respect the law, especially for people wey dey IT, because so many things just dey happen to a lot of our people for that side because of say dem no dey respect the law of the land. And e get some place for IT for Italy wey e be say you wan go rent car, una know say some garage dem dey do auto renting. Yes, motors, cars for to rent for 1 day, for 1 week, for 1 month, for 3 months, for 2 weeks. Some areas dey, I no wan put mouth. Yes. So some areas dey, because me, I just newly come from Italy myself for my business. Some areas dey wey e be say dem no dey rent cars for black people, especially for Nigerians. Dem no dey rent. You go bring your documents come out like this, your passport, your Red P. You be citizen, you be European citizen like this. Because of your name carry Nigeria inside your kpale, inside your red passport. To the citizen of which country wey you come for from Europe, dem no go gree rent the car for you for one day, for 1 week, for how many days wey you wan take rent am. Why? Na because of the way wey some people don take pollute the land for people wey e dey come. Na so houses dem dey. So many people dey suffer house for Italy as a whole for to rent house. Dem no dey see who dey rent house for them because dem don gboyibo yo sotey. Oyibo now, the Italians, the real Italians, no be the one wey e reach there, then come migrate, then come get im kpale, come be citizen. No, the real white Italians. Sotey dem go see you say na black person you be, say na Nigeria especially na you be, dem go reject you, say dem no go rent house for you. Why? Na because of wetin Nigerians don first do dem. Abeg, make we dey comot our hand for this kind things wey we dey do for another people land. E not so much good because e dey affect some people. This one wey me dey talk so for the car, na my own personal person, my own blood, na him wan go rent this car with him friend. Dem no gree rent the car for them. Dem say because dem no want them. The whole area, for the whole state, dem no dey rent car for Nigerians for there. This one na my own blood with him friend wey e go rent car make dem use, because dem come from this side, na im dem from come. Na passport holders na im two of them be, dem no rent for them. So my lovely people, make we try, make we dey get patience, make we dey get love, make we dey get respect to other people, especially make we dey respect the law of another people land. Yes, abeg, make we dey do am like that, because this kind thing, e dey kill another people image for any other place wey we dey. Yes, because na one finger dem say e enter oil, e go come take am rub all the other fingers. This one, e not so much good. My lovely people, abeg una, make una dey do am like this. Abeg, make una just dey do am like this. Abeg una. Yes, because this one, e touch my heart. Because when me, I dey Italy, I no dey rent car o, because me, I dey enter transport. But this my own blood so, na him just dey tell me say, I see wetin him pass through o. Then I say, really? He say, yes. So I come call garage, auto renting garage people wey e dey rent cars. Na only renting cars na im dem dey do, dem no dey sell car. So I come call them, I come say I wan rent car for 1 week. So dem ask me where I from come. I say I be Nigeria. Dem say dem sorry, dem no dey rent car for Nigeria. Yes, no be only for im own garage car renting place o, but for the whole city of that particular place for Italy. Then I say, why? He say him don tell me say dem no dey rent car. I fit still ask other people, na wetin dem still tell me. So I still call other people again, another garage. I get four garage telephone numbers. So I come call. Na the same thing na im all of them tell me. I come dey ask why. Dem say no, dem no dey rent for Nigerians. Dem no tell me the reason why. Because the reason why be say government e support am for them. Yes, because instead wey you take dey spoil people image, dem better just ban that particular country from that thing. Abeg, my lovely people, make we dey change our character anywhere wey we dey. Make we dey change our behavior, because the bad ones, dem dey take am dey rub the good ones now. Say yes, na the same na im all of una be. E no good at all. Una see this cat, im dey look outside. Yes, I believe say im friend dey there. Una know say e get good friend. That one, im name na Carrot. Na im that one be, na im be im name. Yes, so im dey here since. E just comot not so long. I believe say that one dey back of door. So I no want make this one go outside now to garden. Yes, I no just want make e comot. Make we just do this video together. So this one, na im be wetin I carry come, my lovely people. Make we dey get peace, make we dey get love, make we dey get patience for anything we do, so that we go get good image and good character and good behavior to anywhere wey we go around the world. Then our name, e go dey pure. I know say God, e go do am. Una do o, una well done o. This one na me o, Madam Gold Empire herself, AKA African Mother, together with my beautiful cat. Yes o, Heret na im be im name, AKA the Tafia cat. Doctor just invite am now to make e come for checkup. So next week na im go go for checkup. Im paper just come day before yesterday, invitation card, say make e come. Dem go go check im teeth, dem go check im ribs, dem go check im heart, kidney and liver, make dem see am say yes, everything e dey with am. Na so na I come carry come tell all of una. So una bye bye o, una bye, una bye. I go soon see una for time not so long. God bless una day and bless my own too. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. Una bye bye for now.